Bore da i chi gyd. Diolch yn fawr iawn am y croeso ac am y gwahoddiad i fod efo chi heddiw yma. Da ni'n dilyn 2 gawr sydd wedi siarad yn barod ar y faterion yn ymwneud â mesur y Gymraeg, felly gobeithio byddwn ni'n ar ryw gyfraniad i wneud i chi. Fel oedd Rodri'n dweud, Fflir Jones ydw i, fi wedi partner rheoli Darwin Gray a Siôn Bourne sydd yn gymrawd hefo ni. Ni'n 2 fydd yn cydweithio ar yr achos yr ydyn ni am ei drafod hefo chi heddiw yma. Felly, i gychwyn, a jyst i ategu dipyn o beth oedd gan Emyr a Gwion i ddeud, deud y gwir, sef yr egwyddor fwyaf a'r bwysica, dwi'n meddwl, sydd yn codi o'r achos arbennig hwn, buon ni'n delio efo fo, ydy yr angen i gynghorau ac i fudiadau eraill drio bod yn eangfrydig wrth drio penderfynu beth ydy penderfyniad polisi neu beidio felly. Ac mae'r gair yna yn haro fi dro ar ôl tro yn lle meddwl amdano fel rhywbeth cul. Ac os gallwch chi wedyn ystyried y camau mae Gwion wedi cyfeirio atyn nhw yn ei gyflwyniad o, dwi'n siŵr bydde llawer iawn o sefydliadau ddim yn mynd o'i le o safbwynt dyletswyddau sydd arnyn nhw o dan fesur y Gymraeg. Felly, oedd hwn yn achos ddoth o flaen Tribiwnlys y Gymraeg. Dwi'm yn gwybod faint ohonoch chi sydd wedi bod â unrhyw brofiad o fynd ger bron Tribiwnlys y Gymraeg, ond rhag ofn bod yn gysyniad newydd i rai ohonoch chi, mae o'n gorff statudol annibynnol gafodd ei sefydlu yn 2015, a'i swyddogaeth oedd i delio efo apeliadau yn erbyn penderfyniadau Comisiynydd y Gymraeg mewn perthynas a safonau'r Gymraeg. A mae aelodaeth y Tribiwnlys yn debyg iawn i Tribiwnlys cyflogaeth, felly bod rhai o'ch chi'n fwy cyfarwydd efo hwnnw, yn cynnwys cyfreithwyr ac aelodau lleug hefyd, ac mae yna 3 aelod yn eistedd ar bob panel. Ac aelodau'r Tribiwnlys yna wedyn sydd yn gyfrifol am waith barnwrol y Tribiwnlys, gan gynnwys gwrando ar achosion a gwneud penderfyniadau arnynt. Ac mae gan nhw'r hawl i ofyn cwestiynau a ofyn am ddogfennau i'w helpu i ddod i benderfyniad. Felly, dyna oedd y cyd-destun yn yr achos yma. Roedd Cyngor Abertawe yn anhapus efo penderfyniad y Comisiynydd yn dilyn ymchwiliad, ac wedyn ni eithpwyd yn syth i'r Tribiwnlys o ran i apel nhw. Ac mae wedi bod yn achos diddorol iawn. Mae'n bwysig ychwanegu'n fan hyn hefyd bod, gan bod y ddeddfwriaeth yn eitha ifanc ac llawer o achosion eto i'w profi ynglyn â materion megis beth ydy penderfyniad polisi, bod rhywun yn deall yn iawn o ble roedd Cyngor Abertawe'n dod mewn gwirionedd ar hwn, oherwydd mae yna chydig o amwyster ynglyn â beth ydy penderfyniad polisi fel mae Gwion wedi bod yn cyfeirio, ac felly mae rhywun yn gallu sylweddoli ac am gyffred cymhelliad Cyngor Abertawe i ddod ar achos ac beth wedi digwydd o'i ganlyniad o ydy bod yna well eglurder ar gyfer pob sefydliad sydd yn cael ei dal gan y safonau ynglyn â beth sydd yn disgwyliedig ohonyn nhw. Reit, chydig bach o gefndir i'r mater. Wrth gwrs mae bob achos yn troi ar effeithiau hun, felly mae astudiaethau fel hyn yn ddefnyddiol iawn ac o fydd i ni fel cyfreithwyr, ond yn amlwg mae bob achos wahanol, felly mae'r ffeithiau'n ddefnyddiol, ond fyswn i'n gallu cael 2 achos eitha tebyg ac penderfyniadau eitha tebyg, ond mae gyd yn dibynnu ar y dogfennau a'r penderfyniadau sy'n digwydd. Ond gobeithio drwy fynd drwy'r ffeithiau a'r cefndir a'r penderfyniad, gewch chi well dealltwriaeth o sut mae'r polisia a'r safona a bod dim da ni wedi sôn amdan heddiw yn digwydd yn y byd go iawn felly. Felly, cefndir achos yma o ysgol gynradd Gymraeg fel Indre, ysgol gynradd ers 1877,
Oedd o hefyd yn adeilad eitha pwysig yn y gymuned lleol, oedd na eisteddfodau lleol, digwyddiadau urdd, meithrinfa, digwyddiadau efo rhieni yr ysgol. Felly, oedd o'n adeilad cymunedol yn ogystal â ysgol. Ac yn aml iawn mae ysgolion yn bwyntiau sy'n bwysig iawn i gymunedau ac dydy o'n mae'n rhywbeth sy'n dod o flaen y Comisiynydd yn eitha aml. Yn yr achos yma, penderfynodd yr awdurdod lleol i gau'r ysgol yn 2019, oedd yna ymgynghoriad ar y pwynt yna, ac yna ar ôl cau'r ysgol, cafodd y safle'r hen ysgol i werthu mewn aucsiwn yn 2020. Yr ail bwynt yna, da ni'n trafod heddiw, nid cau yr ysgol a stopio'r addysg Gymraeg yn yr ardal sydd o dan sylw yma, ond na ymchwiliad arall ynglyn â'r pwynt yna, ond dydy o ddim yn berthnasol i beth da ni'n trafod heddiw. Yn yr achos yma, adeilad gyn ysgol, oedd dal efo rhyw chydig bach o ddefnydd cymdeithasol sydd dan sylw, a dyna nath arwain at cwyn swyddogol gan aelod o'r cyhoedd ynglyn â'r penderfyniad i werthu yr adeilad cymunedol. So, yn yr achos yma, mae yna nifer o benderfyniadau polisi'n digwydd, ac dwi'n meddwl mae'r achos yma yn bwysig, a sy'n annog pawb sy'n yma heddiw i ddarllen y penderfyniad, oherwydd mae yna nifer o benderfyniadau polisi'n digwydd drwy gydol yr achos, ac mae nhw'n cael eu drin mewn ffyrdd gwahanol, ac mae'n dda gweld sut mae penderfyniadau yn cael eu dehongli. Felly, y ddechrau, oedd yna benderfyniad i gau'r ysgol gan yr adran addysg. Mae pawb yn gytun, mae penderfyniad polisi oedd hwnna, ac gafodd hwnna i dderbyn fel penderfyniad polisi, ond dydy hwnna ddim yn ffocws yn yr achos yma. Wedyn, oedd yna benderfyniad gan yr adran addysg, nad oedden nhw angen yr adeilad ar gyfer dibenion addysg. Eto, dyn ni gyd yn eitha cytun bod hwnna yn benderfyniad polisi ac yn digwydd yn eu swyddogaeth nhw fel yr adran addysg. Y ddau bwynt nesaf yma wedyn oedd prif ffocws yr achos yma, ac sef trosglwyddo'r eiddo i'r tîm gwasanaeth rholi eiddo, a'r benderfyniad wedyn i beidio cadw'r eiddo fel adeilad cyhoeddus. A hefyd, oedd yna gonsortiwm o bobl lleol wedi cynnig i brynu'r safle ac gwrthodwyd y cynnig yna. A wedyn, nath hynna arwain at werthu'r eiddo mewn aucsiwn breifat. Felly, yn yr achos yma, mae yna nifer o benderfyniadau'n digwydd, mae yna nifer o beth yn digwydd, mae yna rei o'n nhw'n bethau gweithredol fel penderfynu roed yr adeilad mewn aucsiwn yn Llundain. Mae hynna wedi cael ei dderbyn, mae mater gweithredol i'r awdurdod lleol oedd hynna. Ond y ddau bwynt yn y canol rhwng mis Awst a mis Chwefror, be nath ddigwydd yn y cyfnod yna sydd dan sylw yn yr achos yma. Y safona dan sylw, a da ni wedi clywed lot amdano nhw heddiw gen Emyr a Gwion, ac i ormod o fanylder ar y pwyntiau yma, ond da chi wedi cael cefndir iddyn nhw, ac 88, 89, 90 sy'n berthnasol yma, sef llunio polisi newydd neu adolygu neu addasu polisi. Ac os ydyn nhw'n cael effaith ar cyfleon i ddefnyddio'r Gymraeg, neu ffeindio trin addysg yn lle ffafriol na'r Saesneg. Felly, a'i mi ormod i fanylder be oedd dan sylw, ond prif bwynt ydy
oedd yna benderfyniad polisi yn y bôn, neu basio nôl i fflyr. Diolch, Siôn. Felly, fel soniodd Siôn rhyw 2 sleid yn ôl, be ddigwyddodd yma'n hyn oedd bod yna gwyn swyddogol wedi dod gan aelod o'r cyhoedd ynglyn â phenderfyniad yr cyngor i werthu y safle. Ac beth sy'n digwydd, fel ydych chi falle'n gwybod neu'n ymwybodol yn barod, ydy os bydd yna gwyn o'r fath yn dod ger bron y comisiynydd a bod hi yn gweddu i beth sydd yn ddilys fel cwyn o dan y mesur. Yna mae gan yr comisiynydd ddyletswydd i gysidro ac i ymchwilio i mewn i'r cwynion hynny. Felly dyna ddigwyddodd gyntaf hyn yn aml cyn i'r apel ddod. Mae yna reolau llym, mae rhaid i'r comisiynydd i dilyn o ran sut maen nhw'n edrych i mewn i ymchwiliadau o'r fath. Ac wrth i'r ymchwiliad fynd ger bron y comisiynydd, barn yr awdurdod lleol oedden nhw'n eiriol iawn am hynny oedd nad oedd y safonau'n berthnasol achos doedden nhw ddim yn teimlo bod neu benderfyniad polisi wedi cael ei wneud wrth werthu'r safle. Doedd o ddim yn benderfyniad polisi newydd, oedden nhw'n defnyddio polisiau ganddyn nhw. Ond beth bynnag, wrth i'r comisiynydd fynd ymlaen efo'r ymchwiliad, mi benderfynodd y comisiynydd yn wahanol i'r dystiolaeth ac i'r farn roedd yr awdurdod lleol wedi rhoi ger ei bron nhw, fod y safonau 88, 89 a 90 yna wedi'w torri gan y comisiynydd. A yn amlwg, falle bod rhain o'ch chi wedi bod drwy broses o ymchwiliad yn erbyn neu gyda'ch sefydliadau chi gen y comisiynydd, ond mae'n broses eitha manwl lle mae'r comisiynydd yn rhoi cyfle i'r pa bynnag sefydliad i gydweithio hefo nhw i drio siortio'r broblem ac i weld beth sydd yn bosib i wneud hefo draffu o'r penderfyniad yn mynd ger bron y sefydliad cyn bod yna benderfyniad terfynol yn cael ei wneud. Ond yn yr achos yma, yn anffodus, yn dilyn y broses honno, barn y comisiynydd o hyd oedd fod y safonau wedi'w torri, ac mi roedd yr awdurdod lleol dan sylw yn dal i anghytuno efo hynny. Felly wedi'r broses ymchwilio ddod i ben, a dyna oedd y diwedd y gan fel petai, doedd gan yr awdurdod lleol, os oedden nhw'n dal ddim yn cytuno, dim ond yr hawl i edrych am y tribiwnlys a dod ac apel. A dyna ddigwyddodd. Ac mi benderfynodd nhw i apelio yn erbyn y penderfyniad a'r camau gorfodi oedd wedi cael ei rhoi ger ei bron nhw. Ac mi oedd yna 2 brif sail i'r apel. Y cyntaf oedd nad oedd y safonau'n berthnasol i benderfyniadau gweithredol, achos oedden nhw yn mynnu mae penderfyniad gweithredol oedd y penderfyniad i werthu'r safle. Nad oedd y cyngor yn llunio polisi newydd drwy waredu'r safle ac adeiladau'r ysgol, a hefyd roedd y camau gorfodi a roddwyd arnyn nhw gan y comisiynydd yn afresymol ac yn anghymesur. Felly, dych chi'n gweld bod nhw'n tair tro mewn gwirionedd ar drio perswadio tribiwnlys nad oedd penderfyniad y comisiynydd yn ddilys ac yn un anheg. Ac felly, gawn ni weld yn y sleidiau nesaf yma sut ddaru'r apelydd ehangu ar y seiliau yna a roddwyd ger bron y tribiwnlys yn y lle cyntaf, a hefyd be oedd ymateb y comisiynydd o dan yn cyngor ni a bargyfreithwyr. Diolch. Felly, y prif ddadleuon gan yr apelydd, sef yr awdurdod lleol, oedd, fel mae Fflyd wedi dweud, oedd na ddim penderfyniad dar ostynedig o'r safonau, a mae penderfyniad gweithredol oedd o, nid penderfyniad polisi. Hefyd, nath nhw benderfynu bod y gwerthiant wedi sefydlu ar bolisi ysgrifenedig oedd yn bodoli yn barod. A dyna oedd graidd yr achos yma, ac i fod yn deg, roedd yr awdurdod lleol wedi dilyn camau fel
oedd Gwion yn ei drafod. Pwynt cyntaf oedden nhw wedi edrych ar oedd yna penderfyniad polisi, oedden nhw'n credu doedd na ddim. A rheswm am hynny, roedden nhw'n credu fod na polisi ysgrifenedig yn bodoli'n barod oedd yn delio efo'r pwynt yma. Ond y ddau ddogfen berthnasol, un sef cynllun rheoli asedau, a llall cynllun trosglwyddo asedau cymunedol. A dyna oedd rhaid o'r achos yma, a dyna oedd yn y bôn. Dim mater oedd hwn lle oedd y cyngor yn dweud doedd a ddim polisi o gwbl. Oedden nhw'n dweud mae yna bolisi'n bodoli, ac felly dy'r safona ddim yn berthnasol yn yr achos yma, oherwydd oedden nhw wedi cael ei greu yn gynt. Ac y pwynt yn fama hefyd oedd y trydydd safona sef edrych ar camau gorfodi. Doedd hynny ddim mor berthnasol byddwn ni'n trafod heddiw, ond oedden nhw'n amlwg yn rhywbeth gafodd ei drafod. Ond ie, ynglŷn â heddiw, y prif bwyntiau oedd penderfyniadau gweithredol oedden nhw, ond oedd y penderfyniad gweithredol yna yn dilyn polisia oedd yn bodoli yn barod. A wedyn, nath yr atebydd ymateb, sef y comisiynydd i hynna dweud fod yr dehongliad gan yr apelydd lotri gul, ac nid oedd o'n wedi gyfyngu i ddogfennau ysgrifenedig. Ac mae hyn yn rhywbeth sy'n gallu digwydd yn hawdd i bobl ddisgyn mewn i'r trap. Oni bai bod o wedi ysgrifennu lawr am hwnna bolisi'n bodoli ar gwefan neu yn rhan o becyn strategaeth y cyrff bod o ddim yn bolisi. Ond mae yn yr achos yma, prif ddadleuon y comisiynydd oedd bod polisi'n rhywbeth lot mwy eang na darn o bapur, ac rhaid edrych lot mwy eang na hynny. A wedyn yr ail bwynt oedd bod yr penderfyniad waredur eiddo yn golygu defnydd o gynllunio strategol, pŵer statudol, ac roedd yn benderfyniad lefel uchel gan bwyllgor. Ac mae hyn yn cyd-fynd efo be oedd Gwion yn drafod ar rheoliadau. Yn amlwg, mae pŵer statudol yn rhywbeth mae cyrff y cyhoeddus yn defnyddio bob dydd, felly mae'n anodd dweud, oherwydd maen nhw wedi defnyddio pŵer statudol, mae bob tro'n golygu bod yna benderfyniad polisi digwydd, ond yr yw fwy uwch fyny mae'r penderfyniad yn mynd, ac y fwy strategol ac fwy o gynllunio sy'n a fel Gwion yn dweud, y fwy o ddisgresiwn sy'n ar gyrff neu ar y person sy'n gwneud y penderfyniad, y fwy tebygol ydy o fod hwn yn benderfyniad polisi. Ac fel y Fflyr yn dweud, dwi'n meddwl oedd y comisiynydd a pawb oedd yn delio efo'r mater yma'n yn cytuno bod hwn yn gwestiwn teg ac yn gwestiwn oedd angen mynd i'r tribunlus i gael dehongliad cywir o be ddyla cyrff edrych ar pa maen nhw'n trio gwahaniaethu rhwng penderfyniad polisi sydd yn newydd, ond yn un arall ydy penderfyniad gweithredol sydd yn digwydd oherwydd mae yna bolisi benodol yn bodoli'n barod. Yn yr achos yma, oedd y comisiynydd o farn fod y polisia oedd yr awdurdod lleol yn dibynnu arnyn nhw, sef y cynllun rheoli asedau a'r cynllun trosglwyddo asedau, ddim yn bolisia yn wir ystyr y gair. Roedden ni o farn math ganllawia lefel uchel oeddynt i helpu siapio penderfyniadau yn y dyfodol. Roedd yna lot o ddisgresiwn i'r person oedd yn gwneud y penderfyniad pa opsiwn i ddilyn, pa drywydd i fynd arnynt, pa bethau i ystyried. Doedd yna ddim yn dweud fel hyn dylid wneud penderfyniadau.
hyn ydy'r pethau rhaid ystyried wrth wneud y penderfyniad yna. Roedden nhw'n rhaid rhwydd hynt effeithiol i'r awdurdod lleol i ddelio efo'r mater, a dyna oedd yn gwahaniaethu fo oddi wrth fod yn benderfyniad oedd yn dilyn sgil polisi oedd yn bodoli'n barod a penderfyniad newydd strategol. A dyna sy'n yn y bon y mater yma ydy, mae edrych ar achosion unigol yn ddefnyddiol, ond yn amlwg fysa beth oedd yn yr polisi awdurdod lleol yn gallu newid o awdurdod i awdurdod, felly dydy bob un mater beth yn mynd i fod yn yr un peth, a mae gyd yn dibynnu ar be'n union oedd yr polisi greiddiol os oes yna un yn bodoli'n barod. Rhywbeth arall oedd yn eitha diddorol yn yr achos yma, oedd yn sgil yr ymchwiliad, roedd y comisiynydd, maen nhw'n cymryd stans eitha neutral yn edrych ar y penderfyniad, edrych ar y cwyn greiddiol. I ddechrau, nath nhw gytuno efo'r awdurdod lleol nad oedd na doriad, a wedyn oedd na newid ar y pwynt yna ar ôl iddyn nhw'n cael tystiolaeth pellach gan yr aelod o'r cyhoedd oedd wedi cwyno. Felly mae'n danos fod y comisiynydd yn agored i ystyried ac edrych ar tystiolaeth newydd a newid i barn fel oedd yr ymchwiliad yn mynd yn ei blaen cyn wneud penderfyniad terfynol. Ond i fod yn deg, wedyn oedd yr awdurdod lleol yn dweud oedd y comisiynydd ddim yn sicr o'i safle ar y pwynt yma, felly mae mond yn deg bod ni'n mynd â hwn i'r tribunlus. Felly, ia, dwi'n meddwl da ni wedi trin hwnna, felly oedd y comisiynydd yn trio dadlau fod y polisia ysgrifenedig oedd yn bodoli rhy amwys ac mewn gwirionedd cynllawia oedd nhw ddim polisia, ac y fwy o ddisgresiwn sy'n yna ar gyrff i wneud penderfyniad, ddim gwirionedd polisi ydi o, mae yna benderfyniad newydd yn digwydd. Wedyn, nath ni fynd i achos tribunlus mis Mehefin blwyddyn diwethaf, dwi'n meddwl, ac penderfynodd y tribunlus fod y comisiynydd wedi dihongli'r safonau yn gywir, ac fod penderfyniad polisi lefel uchel i waredu eiddo cymdeithasol. A dyna oedd y prif penderfyniad. Fyswn ni yn annog pobl i ddarllen yr penderfyniad i gyd, ond os gennych chi ddim yr amser i ddarllen y gyd, mae cymylau 55 ymlaen yn holl bwysig, ac fyswn ni'n annog i chi ddarllen nhw. Ac dyma un rhan ohono fo, dwi'n meddwl sy'n eitha pwysig i ddarllen allan, sef wneud penderfyniad ynghylch sut i wneud penderfyniad yn unig i'w penderfyniad polisi. Ond gall gynnwys y penderfyniad ei hun sy'n ymwneud â chynnal busnes y corff. Mae hynna, enghraifft, yn golygu cau ysgol, lleoli adeilad cymunedol, symud neu ailstrwythuro gwasanaeth, neu cael gwared ar ased cymunedol. Mae'r lefel ydych chi'n gwneud y penderfyniad arni yn strategol yn hytrach nag yn weithredol yn berthnasol. Felly mae hynna'n danos mae'r penderfyniadau strategol sut ydych chi'n ymwneud efo busnes y corff yn gallu bod yn benderfyniadau polisi. Dim just darna o bapur yn unig neu bethau sydd wedi cael eu basio mewn cyfarfodydd ydy polisi. Mae y corff yn cymryd camau ac yn gweithredu'n strategol hefyd yn gallu bod yn benderfyniadau sy'n mae'r safonau yn berthnasol atynt. Na hefyd jyst cymryd edrych ar rhan 55 o'r penderfyniad sy'n jyst yn ategu beth da ni wedi trafod heddiw a beth mae Gwyn am bod yn ddeud ydy
penderfynu polisi yn golygu mwy na dogfen polisi ysgrifenedig a gall gynnwys penderfyniadau ynglyn â swyddogaethau sefydliad. Felly, mae angen dehonglyn ehangach na'r gair cyffredin o polisi sy'n cael ei ddefnyddio yn aml mewn sefydliadau cyffredin i olygu dogfen ysgrifenedig. Felly, mae'n danos mewn sefyllfa byd go iawn bod penderfyniad hyd yn oed os oes yna ddogfen yn bodoli'n barod, hyd yn oed os yna math o polisi bodoli'n barod, dydy hynna ddim yn galluogi i'r corff i beidio ystyried y safona. Mae angen ail gwestiwn ar ôl penderfynu os oes yna polisi'n bodoli'n barod. Ydy'r polisi yna rhoi lot o disgresiwn i ni i wneud penderfyniad, ac ydy hwn wedyn yn troi yn ail benderfyniad sydd ddim yn reidrwydd yn gaeth i'r polisi greiddiol. A dyna penderfynodd y tribunal yn yr achos yma. Mae cymal 58 hefyd yn werth i ddarllen yn yr achos yma, neu ddim darllen i gyd, mae'n ddarn eitha mawr, ond os ydych chi'n cael cyfle i ddarllen y penderfyniad, mae'r cymal yma'n berthnasol iawn. Mae'n deud, os ydyn cael ei wneud ar lefel strategol ac fel arfer ddim yn benderfyniadau sy'n gaeth i ddogfen sy'n bodoli'n barod gan aml a penderfyniad polisi ydi o. A dwi'n meddwl mae hyn yn cyd-fynd efo be mae Gwion wedi bod yn dweud. Os oes yna unrhyw bryder neu ydych chi'n siŵr y tebygol roedd ydy, mae yna benderfyniad polisi yn bodoli oherwydd bod y diffiniad yn eitha eang. Felly, os o'n i bai bod chi'n sicr bod y ddogfen greiddiol, y polisi greiddiol yna yn delio efo bob penderfyniad ydych chi'n neud, yna wedyn mae'n debygol fod polisi yn bodoli. Ac mae hefyd yn eitha ddiddorol ystyried, os oedd yna polisi greiddiol yn bodoli, ydy'r polisi yna yn cyd-fynd efo'r safona hefyd, oherwydd yn y bon, os nad ydy'r polisi greiddiol yn cyd-fynd efo'r safona, wel, fysa'r corff ddim yn cyd-fynd efo'r safona wedi torri'r safona beth bynnag, felly dydy o ddim yn wir yn helpu y corff os ydych chi'n achub eich hun rhag un dadl, ond mae'n adoriad safona beth bynnag oherwydd bod y polisi greiddiol chwaith ddim yn delio efo'r safona'n gywir. Felly, dyna oedd y penderfyniad a'n basio nôl i fflyr i ddelio efo'r prif wersi i'w gymryd. Falle bod rhain o'ch chi wedi cael cyfle i ddarllen beth ar y sgrin yna pan oedd John yn siarad rwan ynglyn â'r cyd-destun ehangach oedd y tribunalis wedi'w adnabod. Hynny ydi, doedd y ffaith bod yr ysgol yn mynd i gael ei chau, lle wedi cael ei gau oherwydd bod ddim angen yr addysg, dibenion addysg eto ddim yn ddigonol oherwydd y defnydd ehangach cymunedol oedd wedi bod yn digwydd yno. A hwnnw mewn gwirionedd oedd yn rhyw fath o gymhelliad i'r tribunalis feddwl bod hwn wedi bod yn benderfyniad strategol felly. O ran prif wersi'r dyfarniad, mae yna sawl pwynt i'w cynnwys a dwi'n dod nôl at y gair eang-frydig yma neu faint mor eang ydy'r diffiniad o benderfyniad polisi. Peidiwch â meddwl amdano fo fel rhywbeth sydd wedi i'w gyfyngu i ddogfen ysgrifenedig. Mae eisiau meddwl ynglyn ag ydy'r penderfyniad yn un strategol a hefyd ydy'r dogfennau sydd yn bodoli yn ddigonol neu hyd yn oed yn cydymffurfio beth bynnag hefo gofynion y safonau.
Mae'r lefel y gwneir y penderfyniad yn berthnasol hefyd. Mae'r rhaid trio meddwl yn amlwg o fan hyn, mi o fel yn benderfyniad wedi gwneud gan ran o'r sefydliad oedd â lot o gyfrifoldeb ac oedd yn mynd i fod yn benderfyniad oedd yn mynd i gael effaith ar y gymuned lle roedd y safle wedi'i leoli. Felly, mi roedd hynny wedyn yn gymhelliad i'r tribiwnlys i ddod i'r casgliad ac gwneithio nhw. A nid penderfyniad, fel oedd Siôn yn dweud, ynghylch sut i wneud penderfyniad yn unig ydy penderfyniad polisi, ond penderfyniadau sydd yn ymwneud â gweithreadau busnes y sefydliad. Felly, fel dwi'n dweud, meddyliwch yn eang ar y mater, ac os ydych chi mewn unrhyw ddowt ynglyn â ddyle hwn fod yn cael ei drin fel penderfyniad polisi, yna gan bwyll cerwch amdani, meddyliwch am y camau o asesu risg ac asesu'r effaith sydd angen i chi wneud i chi. Achos mewn gwirionedd, mae'n well bod wedi cymryd y camau hynny a gallu dangos bod chi wedi cymryd nhw na gorfod bod mewn helyntion yn delio yn gyntaf o ymchwiliad yn dilyn cwyn gan aelod o'r cyhoedd a wedyn o bosib yn penderfynu gorfod apelio yn erbyn penderfyniad y comisiynydd os nad ydych chi'n gytun hefo'r penderfyniad hwnnw. Felly, i gloi, jyst angen pwysleisio ffaith bod rhaid i'r iaith Gymraeg bod bob tro ar feddwl bobl sydd yn gwneud y penderfyniadau strategol yma o fewn yn sefydliadau cenedlaethol ni. Ac mae'n holl bwysig ystyried oes angen yr asesiad effaith iaith yna. Fel dwi'n dweud, dwi'n siŵr bod yna weithiau ymateb o fewn sefydliadau, wel, i bewn i foddro, i bewn i wario'r arian yn trio cynnal asesiad effaith, asesiad risg ag ati. Ond pan ydych chi'n meddwl amdano fo yn y cyd-destun oedd Gwion yn cyfeirio ato fo hefo gofynion sydd arno ni o ran yr amgylchedd a bod ni'n trin y cwestiwn yn yr un modd ac yn meddwl am y Gymraeg fel microsystem fregus, megis yr amgylchedd. Falle bod hwnna'n ffordd hawsach wedyn o dderbyn y ffaith bod rhaid meddwl yn eangfrydig ar y materion yma. Ac fel dwi'n deud, mae gwario dipyn bach o amser ac o bosib arian yn hel y dystiolaeth i allu asesu'r effaith gan drin materion fel penderfyniadau polisi o bosib yn llawer iawn llai o amser a gwariant na gorfod delio hefo camau gorfodi a chamau ymchwilio ag ati. Dwi'n ymwybodol bod i wedi troi hanner dydd, felly mi rwy'n ni orffen yn fanau. Dwi'n gwybod os gen unrhyw berson unrhyw gwestiynau, a diolch yn fawr iawn i chi am wrando.